An der Chrëschtzäit dierf e Boxemännchen einfach net feelen. An iwwer d'Feierdeeg verwandelen ech déi kleng Brioche gären an e festive Brunch. Et gëtt e Boxemännchen French Toast mat boozy Clementinen fir derbäi. Fir mäi French Toast brauch ech e Boxemännchen, Clementinen, Grand Marnier, Eeër a wäisse Kéis. Also ech weess jo net wéi et bei iech ass, mee ech hunn am Dezember ëmmer eng Tonne Clementinen doheem ronderëm trëllen. An ech iessen si och ganz gären, mee heiansdo ass et och flott e bëssen domadder ze spillen. An dowéinst maachen ech elo meng boozy Clementinen fir beim French Toast. Sou, a lo huelen ech net d'Zéiwen ausernaner, mee ech schneiden se a Scheiwen. Oh, jo, do hunn ech beim Wupp e bëssen ze dënn geschnidden, mee bon, fort ass et. A lo maachen ech e klengen Zockersirop, wou d'Clementinen dono dran ageluecht ginn. Dat ass einfach nëmme Waasser mat Zocker an ech ginn och nach eng Pouz Kanéil derbäi. An dat loossen ech da lo mol e bëssen akachen. An da kënnt lo nach eng gutt Schlupp Grand Marnier derbäi fir de Goût. Wann der Kanner derbäi hutt, kënnt der deen natierlech ewech loossen, mee et schmaacht wierklech extra gutt. An da kann dat elo vun der Kachplack erof kommen an da leeën ech meng Clementinen dran. An da kënnen déi elo zéien, wärenddeem ech mäi Boxemännche preparéieren. Aus mengem Boxemännchen maachen ech e French Toast, also e Pain perdu. An dat ass aalt Brout, wat an eng Eeërmëschung gezappt gëtt an da gebrode gëtt. A fir meng Eeërmëschung mëschen ech en Ee mat e bësse Mëllech. Et kéint een d'Mëllech iwwregens mat Eggnog ersetzen an dat wär dann nach vill méi festive. A fir dass et lo keng Omelette gëtt, maan ech och nach e bëssen Zocker derbäi. An well ech et jo net loosse kann, kënnt och hei nach e bësse Kanéil dran. An zum Schluss ginn ech och nach eng kleng Pouz Salz derbäi, well dat mécht dono, dass dat Ganzt nach eng Kéier e bësse méi staark am Goût gëtt. Sou, a lo zu mengem Boxemännchen. Et benotzt een am beschten een, deen net méi ganz frësch ass, also en dierf roueg schonn bëssi haart sinn, well French Toast gëtt jo ëmmer mat alem Brout gemaach. Mee de Problem beim Boxemännchen ass, dass d'Surface sou blénkt a glaséiert ass an déi dann déi Eeërmëschung net opsaugt. Mee ech hunn e klengen Trick, wéi mer domadder fäerdeg ginn, an zwar raspele mer den aarme Boxemännchen elo bëssen. Nee, carrément. Et kéint een natierlech och ofschneiden, mee da géif ee vill méi vun der Brioche verléieren. Also ech wëll wierklech nëmmen d'Surface liicht ugekraazt kréien. Jo, also dat geet elo net esou genau, et muss net alles fort sinn. Et geet nëmmen drëms fir e bësse Surface ze kreéieren, fir dass en déi Eeërmëschung elo gläich gutt opsauge kann. Mee éier en do dranner geet, schmëlzen ech mol schonn e bëssi Botter a menger Pan. A lo kann de klenge Boxemännchen kuerz a säin Eeërbad goen. An da kann elo gebrode ginn. A wann e bis op béide Säite brong ass, da streeën ech nach e bëssi Kanéilzocker driwwer an dréien en nach eng Kéier kuerz ëm, fir dass et schéi karamelliséiert an en e bëssi krupseg gëtt. Sou, en ass scho ganz schéin, mee et feelt lo nach e bëssi Kanéilzocker uewendrop. An da komme meng Grand Marnier Clémentinen derbäi. Sou, an ech zerwéieren dat Ganzt lo nach mat engem klenge Flapp wäisse Kéis an dann ass mäin Boxemännchen French Toast scho fäerdeg. Schéi Feierdeeg a loosst iech gutt doheem verwinnen!